Tapu pea mo e Vunivalu loto tatau. ʻIsa, ko e Hau ʻo e ngaahi hau. Fakatapu ki he Hau Toka ʻo e fonua. Ka ko e laʻā ʻoku kei tuʻu tonu, he ʻOtua angaʻofa. Tama ʻo Tupou Ono. Fakatapu ki he māhina ʻoku kei hulu he funga tauʻa mo e Falehā Moheofo. Fakatapu ki he ʻUlukālala, tama ʻa e houʻeiki ʻo Aolahi. Fakatapu atu Fotu pea mo Afu mo Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu ki he fā fakalāngilangi ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Faifekau Nōpele Fakatulolo. Ka ko e ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua ʻo Vavaʻu. Fakatapu atu Lady Fakatulolo. Fakatapu atu ki he Faifekau Sea, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Tuʻipulotu Faletau, mo e Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tala ʻo Vavaʻu Lahi. Ke ʻomi ha ngofua ke kamata e kātoanga ʻoku tau tefua ai ʻi malaʻe ni. Kole pē ke kamata ʻetau polokalama ʻo ʻoange ha faingamālie maʻa e Pule Lahi ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Toketā Fotu Fisiʻiahi, ke ne fai ʻa e lea talitali. Tapu pea mo e Vunivalu ʻo e Fakaleveleva ʻo e ʻUnivēsi. Tapu mo Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi Totonu ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e Kōvana Vavaʻu Lahi, Lord Fakatulolo, ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e polokalama ʻo e pongipongi ni. Tapu atu Lady Fakatulolo. Tapu atu Lord Tuʻiʻāfitu mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Faifekau Sea, Vahefonua Vavaʻu. Tapu ki he Fakafofonga Falelea Vavaʻu 14, Honourable Doctor Saia Maʻu Piukala, pea pehē ki hono hoa, Doctor Susitina Piukala. Tapu atu ki he Fakamaau Polisi Pule, Salesi Maki, pea pehē ki he Pule Polisi, mo kinautolu kotoa pē kau ngāue fakapuleʻanga ʻo e Vahefonua Vavaʻu. Tapu ki he Komisiona Pilīsone, Sēmisi Tapueluelu, pea mo kinautolu kau ngāue fakapuleʻanga kuo nau meʻa mai pea mei Tongatapu ke kau fakataha ki he polokalama ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato kuo aofaki ʻe he tangata fakataukei ʻo e pongipongi ni, kae fofola atu pē muʻa ʻe hoku fala ke fakahoko hoku fatongia. ʻOku tau haka he langi kuo tau, ke tau tuku kolōlia ki langi taupotu. He ʻaloʻofa kuo fai ʻe he ʻAlamaite, kae fakahoko e ʻamanaki. Ko e ʻaho naʻe puli, ka ko ʻene hoko, pea ʻoku tau lea fakataha mo e tangata ʻo e tahi Kāleli, ko e ʻEiki pē. ʻEiki Kōvana ʻo Vavaʻu Lahi, ʻoku ou maʻu ha loto fiefia mo māfana moʻoni ʻi he angalelei ʻa e feituʻu na, ke tali ʻa e kole ke meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e polokalama ʻo e pongipongi ni. Kuo ngali ʻEiki e kiʻi kātoanga tuʻa ʻo meʻa heni. Ko e ʻaho ni, ʻaho 25 ʻo Nōvema ʻo e 2021, ʻo lele ai ki he ʻaho 10 ʻo Tīsema, ʻoku ʻiloa fakamāmani lahi ia ko e ʻaho ʻe 16 ʻa hono taukaveʻi ke taʻofi ʻa e fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine, pea pehē ki he ʻaho ʻo e Lipine Hinehina, 16 Days of Activism and the White Ribbon Day. Ko e ʻaho ʻo e Lipine Hinehina, ʻoku taʻemuʻa ai ʻa haʻa tangata ke taʻofi ʻa e fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine ʻi he ngaahi founga kehekehe. ʻE Kōvana, ʻoku mau fiefia maʻu pē mei Tonga ke fakahoko mai ha polokalama ki he Fatafata Māfana. ʻIkai ke ngata pē he fakaʻofoʻofa hono ʻulufonua, ka ʻoku fungani ʻaki ʻa e hoihoifua hono kakai. Pea kuo mau aʻu tonu mai ʻo lave monū he melie ʻa e fua ʻo tokanga. ʻIsa, ʻa e faina suka Vavaʻu naʻa ngalo. Naʻa neʻineʻi ke toutou hohaʻasi au ʻe he pule ʻo e vaʻa ko eni, Polotu Fakafanua Paunga, ko e kole mai mei he Kōvana pea mei Vavaʻu ke ʻoange e polokalama ni ke fakahoko ai. Ne tuʻo nima pe tuʻo ono nai, tau toki loto ki ai. Kae ʻoku mau fiefia ke mau aʻu tonu mai ʻo vakai ki ai. Ke fakaaʻu mai e polokalama ki he ngaahi ʻotu motu ʻa e ngaahi ʻilo foʻou mo hono akoʻi ʻa e kakai fefine ʻi he ngaahi kaveinga ni, ki hono hākeakiʻi ʻo haʻa fefine. ʻIkai ko ia pē, ka ʻoku kakapa atu ʻa e Potungāue ni ke foaki ha ngaahi tokoni ke fakaivia fakaʻekonōmika ʻa e kakai fefine ʻi he ngaahi tukui kolo mo e ngaahi tukui motu. ʻA ia ʻe foaki he ʻaho ni ki he ngaahi kulupu kehekehe ʻe ono. ʻIo, ʻoku mau taumuʻa kotoa pē ke tofuhia ai ʻa e kakai fefine kotoa ʻo e ʻOtu Tonga, pea ke ʻoua naʻa liʻekina ha taha. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e Potungāue mo e Kōmiti Fakafonua ki he ʻaho ʻe 16, ʻa e talitali loto māfana ʻa e Feituʻu na Fakalangilangi, pea pehē ki he ʻEiki Fakatulolo. Pehē ʻa e talitali lelei ʻo e ʻEiki Fakamaau, Polisi Pule, mo e kau taki kotoa ʻo e ngaahi potungāue ʻo e puleʻanga. ʻOku ʻi ai ʻa e talitali māfana ʻo e tangataʻeiki faifekau sea mo haʻa taulaʻeiki ʻoku mou meʻa heni. Talitali lelei foki ʻa e fakafofonga fili ki Fale Alea ʻo e vāhenga Vavaʻu 14, kae ʻumaʻā hono hoa. Pea pehē ki he kau kanititeiti kotoa naʻa mou kau ʻi he pue ʻo e fili fakafofonga Fale Alea, kuo tau toki sītuʻa mei ai. Fiefia foki ke talitali lelei ʻa e ngaahi hoa ngāue kotoa pē kuo mou lava pē mei Tongatapu ke kau fakataha he polokalama ni. Pea ki he houʻeiki fakaafe hono kotoa, ʻoku ou talitali lelei kimoutolu ki he polokalama ʻo e pongipongi ni. ʻOku ou fakatauange ke tau maʻu ha ʻaho lelei he ʻaho ni, pea ke kamata ai pē hoʻomou poupou mai ke tau kau fakataha mo e ngaahi hoa ngāue ʻi hono fakahoko ʻo e tohi māhina ko eni ʻo e ʻaho ʻe 16 ʻo e 2021, mei he ʻaho ni ki he ʻaho 10 ʻo Tīsema, ʻi hono ngaahi polokalama kehekehe ke taʻofi ʻa hono fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine, pea mo maluʻi ʻetau fānau mo e kakai ʻoku tuʻu laveangofua. Hangē ko ia ko e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio ʻi he Fono Fakafonua ki hono tauhi ʻo e faitoʻo konatapu, ʻoku mau kole hoʻomou poupou ke tau ngāue fakataha ʻi hono taʻofi pea mo e fakaʻehiʻehi mei he faitoʻo konatapu, ko e faitoʻo ʻikai ke fakalao. ʻE Kōvana, houʻeiki fakaafe mo e kāinga, ʻoku ou puke e faingamālie ko eni ke u fakaaʻu atu ai pē ha pōpoaki talamonū mo e fakatauange ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea mo e taʻu foʻou ʻoku fonu tāpuaki foki. Leveleva e malanga, tau ʻofa atu. Kole ke u hūfanga ʻi he tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi kamata ʻaki e kātoanga ni. Tau hoko atu muʻa ki he lotu, pea ʻoku ou kole ki he Toketā Pule Leʻoleʻo ʻo e Falemahaki, Pilinisi Ngū, Toketā ʻIlisapesi Lavakeiʻaho, ke ne lau e himi, hili ʻa e hoko atu ki he Saame, pea mei he Vavaʻu Family Health, ʻe lau atu ʻe he Valeti Fine, pea hoko atu ki he Faifekau Sea, ke ne fai ʻetau lotu. Mālō. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ko hono 621 ʻo e himi, 621, ʻe mou kātaki ʻo meʻa ke tau himi. ʻOku ʻi Siatani he ʻū fonua kotoa, ki ha taha mafi ke tokoni. ʻOku kei fai ai pē ʻa e fakamoʻulaloa, ʻoku kei mālohi pē ʻa e kovi. Ko e tangi ē ʻa māmani, ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi, fuoloa ʻemau nofo ʻo talitali atu, ʻafē nai te ke toe haʻu? ʻOku ʻi Siatani he ʻū fonua kotoa, ki ha taha mafi ke tokoni. ʻOku kei fai ai pē ʻa e fakamoʻulaloa, ʻoku kei mālohi pē ʻa e kovi. Ko e tangi ē ʻa māmani, ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi, fuoloa ʻemau nofo ʻo talitali atu, ʻafē nai te ke toe haʻu? ʻOku mau pōpula he ngaahi angahala, mau kiʻi ʻi he tokotaha kovi. ʻO mau ʻauhia hifo he mate taʻengata, kae ʻikai ha taha ke lamoni. ʻOku mau pōpula he ngaahi angahala, mau kiʻi ʻi he tokotaha kovi. ʻO mau ʻauhia hifo he mate taʻengata, kae ʻikai ha taha ke lamoni. Ko e tangi ē ʻa māmani, ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi, fuoloa ʻemau nofo ʻo talitali atu, ʻafē nai te ke toe haʻu? Hono ʻai siʻa ʻofa ki homau laumālie, pe ha huluhulu homau hala. Mau moʻui kui ʻo tō ki heli ē, ka ko hai ha taha ʻe tokanga? Hono ʻai siʻa ʻofa ki homau laumālie, pe ha huluhulu homau hala. Mau moʻui kui ʻo tō ki heli ē, ka ʻikai ha taha ʻe tokanga. Ko e tangi ē ʻa māmani, ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi, fuoloa ʻemau nofo ʻo talitali atu, ʻafē nai te ke toe haʻu? Veesi fakaʻosi, ko faʻa hono lava, ka maʻu kaʻanga ē, ʻoku mau fāfā he poʻuli lahi, Foki Sīsū mei langi ʻo toe ala pē. ʻOku vaivai ʻa e fai ʻa ho siasi, ko e tangi ē ʻa māmani, ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi, fuoloa ʻemau nofo ʻo talitali atu, ʻafē nai te ke toe haʻu. Ko faʻahono lava ka mau taʻanga ē, ʻe ko mafaka he poʻuli lahi, foki Sīsū mei langi ʻo toe ala pē, ʻe ʻoku vaivai ʻa e fai ʻa ho siasi, ko e tangi ē ʻa māmani, ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi, fuoloa ʻemau nofo ʻo talitali atu, ʻafē nai te ke toe Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he ʻuluaki ʻo e ngaahi Saame, veesi 1 ki hono 6. Saame 1, veesi 1 ki hono 6. Monūʻia ka ko e tangata ko ē kuo ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻo Sihova ʻa ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai. Ko hono lau foki ʻoku ʻikai mae, pea neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e fakaʻotuamate, ʻoku ʻikai, ka ʻoku nau hangē ko e kafukafu ʻoku vilingia ʻi he matangi. Ko hono ō ia, ʻe ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate ʻi he fakamaau, pe ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻo e faitotonu. He ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e hala ʻo siʻi faitotonu na, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. ʻĒmeni. Kole atu ke fai haʻatau lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau taiapa ʻi ho takafalu he feituʻu laʻā ni. ʻOku ʻi ai pē hono lea ko e tai ʻe hoko atu. ʻOku kei tuʻu mo failā hono hala fononga mo hono ngaahi ngafa. Pongipongi ni ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Meʻa mai ʻa Paulotu Paunga, meʻa mei Tonga, muimui mai ai e pule ʻo e Potungāue, Kau Folau. Mau fakatokangaʻi hake ʻoku muimui mai ai mo Sisio Loto Haʻangana, kae ʻumaʻā Kavauhi, mo e kau folau kotoa pē. Fakafetaʻi ʻoku malu pē Haʻa Fuluhao, meʻa e Kōvana Ketalia. Poupou pea mo e Tuʻi ʻAfitū. Heni mo e fakafofonga ke fakapuleʻanga e paenga ʻo e pongipongi ni. Mau fiefia ai ke fai e fakafetaʻi ko eni. Meʻa heni tangataʻeiki pātele kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki. Ka ko e ʻaho ʻoku hangē ha nusi faifio ʻa hono ngaahi matalaʻi ʻakau ʻe ʻoku papangaʻi ʻEiki. Ko e folofola ʻo e pongipongi ni ʻoku hangē tofu pē ha vaka kuo foʻu ke folau ʻi ha tahi hou, pea folau ʻi ha tahi malū, ka ʻoku lī taumuʻa hono kaveinga ʻe Lūsia pē ki taulanga. Mei he Saame 2 ki he Saame 150. ʻoku nau huka kotoa ki he Saame ko eni. Ko eni honau matāfanga, ko eni honau matāfuefue, ka ko eni ʻoku ne fakaaʻu ʻa ʻenau ngaahi ʻānau melie kotoa pē. Ko e Saame naʻe lau, ko e lea monūʻia. ʻOku ʻuhinga e taha ʻoku ne ʻilo ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku fononga hangatonu ki he ʻAfiona, pea ko ʻene ngāue ʻoku fai ki he ʻAfiona, ko ʻene fakafeangai ʻoku fai ki he ʻAfiona, ko hono ngaahi ngafa ʻoku kole tokoni ki he ʻAfiona, ko ʻene ngaahi vīsone ʻoku fakaʻamua ke fakapāmonū ʻa e ʻAfiona, pea ʻilonga ha meʻa, ko hono laukauʻanga ko e ʻAfiona. Pea ʻoku teletele ʻe Hoʻo ʻAfio e tokotaha ko ia ʻo hangē ko e talanoa ʻa e Saame. Ko e meʻa te ne foua ʻe tuha mo ho finangalo. Ko e meʻa ʻe tuʻu ai ʻe tatau hono maʻa ki loto tatau. Pea ko e meʻa ʻe nofo ai, te ne aʻusia ai e puleʻanga moʻui taʻengata. Ko e fakaʻotuamate, ko hono talanoa, ko e ʻi ai ha taha ʻoku fakaʻotuamate, ko e tokotaha makaka. Ko ʻene lea, ko e holoki meʻa. Ko ʻene sio, ʻe kavahia e fonongaʻanga hangē ha kohu haʻafi. Ko ʻene ngāue, heʻikai ha ola melie ai ka ko e kafukafu tamaki. Ko ʻene ngaahi vīsone ʻoku fakatupu houhau ia ki Hoʻo ʻAfio. ʻUhinga ia, ʻoku meʻa mai ai ʻa Paulotu, fakafanua paonga mei Tonga, muimui mai ai e pule ʻa e Potungāue mo e kau folau kotoa pē. Ke mau kaungā fakataufolofola ki he ʻAfiona, ko e taha fakaʻotuamate, ko e līpine kafukafu tamaki ia ʻo e ngaahi koviʻi ʻo e kakai fefine. He ʻoku ne loto ke taha ʻene lea, pea ʻoku ne tangi ke tuʻu pē maʻana. Pea ko hono puleʻanga heʻikai ala lea ha taha ki ai he fāmili. Pea naʻa mo ʻene sio, ko e koto kafukafu tamaki, mo e lingi ʻaloʻimata ki he toenga ʻo e fāmili. ʻUhinga ʻoku mau fakataufolofola atu ai he ʻaho. Ko e kakai pehē ʻoku hangē hanau kafukafu tamaki, ʻoku angiliki pē ʻa e ʻaho, pea ʻoku lisini ʻa e foʻi uite ʻi he matangi lelei ʻo e ʻaho, pea ʻe tō ke fai ʻa e mau moʻui ai. Ka ko e kakai pehē ʻoku nau hangē ha kafukafu ʻoku vilingia he matangi, ʻoku ifi ki he ʻōseni ʻo e ʻatimosifia, pea nau fononga ai he taʻeʻiloa. He ko e moʻui ʻoku hangē ha palanite kuo mapaki mei he sōtiaka. ʻIkai hano ʻaonga ʻi māmani, pea ʻikai hano ʻaonga he moʻui taʻengata. Mau fakataufolofola atu. ʻUhinga ʻemau lotu ai, ko e fele ʻa e kakai tangata mo e ngaahi tamai pehē ʻi he ngaahi loto fale ʻo e ʻOtu Felenite. Monūʻia ʻa e ngaahi loto fale ʻoku Kalisitiane hono tamai. Malaʻia ʻa e ngaahi loto fale ʻoku tui Sētane hono ngaahi tamai. Ko e meʻa ia ʻoku tokanga ki ai ʻa e faifekau ʻoku muimui mai ʻi he meʻa ʻa e houʻeiki mei Tonga, ke fakalotuʻi ʻa e ngaahi fāmili ke ʻi ai ha kau tamai Kalisitiane, kae tuku ʻa e ngaahi koviʻi fakaehaua mo e tātavale, ʻo ʻikai toe tali ha leʻo ʻo taha ʻi he ngaahi loto fale. Hāʻele mai ʻa e ʻAfiona muʻa vaka, Hāʻele mai ʻo fakamonūʻia. He ko e halanga kotoa pē ʻo e meʻa moʻui. He ʻikai hao ha taha mei he faloa ʻa e afo he Saame ko eni. Meʻa kotoa pē ʻe fai fou ai, meʻa kotoa pē ʻe fai ʻe tuʻu ai, ko e meʻa kotoa pē ʻe fai ʻe nofo ai. Mau fakataufolofola atu, ka ʻikai ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku ʻikai ha toe taha ʻi he fāmili, ʻi he ngaahi loto fale, ʻi he kolo, ʻi he ngaahi siasi, pea mo e ngaahi puleʻanga, ʻe liliu ʻa Tonga ko e fonua ʻoku fakaʻotua mate, pea te nau utu ʻa e moʻui palakū, ʻoku ʻikai ʻaonga ia ʻi he moʻui kahaʻu. Tali ʻemau lotu, mau kole eni ʻia Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono talamuʻaki. Kole pē ʻo meʻa fakalangilangi. Mālō kuo lava kakato ʻetau lotu kamata ʻo e ouau fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa e tokoni talēkita ki he vaʻa maʻa e kakai fefine, Pōlotu Fakafanua Paunga, ke ne fai ʻa e meʻa ke fakafeʻiloaki e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou tuku fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he taulamaha ʻo e Laumālie ʻo e Kōvana Vavaʻu, Lord Fakatulolo, ko e fakaʻapaʻapaʻangi e polokalama, pea manatu fakamāmani lahi ʻo e ʻaho 16. Ke taʻofi e fakamamahi ʻo e kakai fefine, mo e fakaʻilongaʻi ʻo e ʻaho ʻo e fefine hinehina. Hangē ko ia ʻoku mou fanongo ki ai, ʻa ia ko e kaveinga, ko e kumi tokoni lolotonga e taimi fakataputapui, taʻofi e fakamamahi ʻo e kakai fefine, pea pehē ki he kakai tuʻulaveangofua. Pea ke taʻofi hono ngāueʻaki e faitoʻo konatapu ʻikai fakalao. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga he fakatapu kakato kuo fakahoko atu mei muʻa ni. Ko e fatongia ʻo e finemotuʻa ni he polokalama, ko e fakataukei atu e hoko atu ko eni, ʻa ia ko e ʻuluaki, ko e fakahoko ʻa hono fakaʻilongaʻi ʻa e kamata ʻo e tohi māhina ʻo e ʻaho 16, ʻe he fakaʻaho langilangi Lord Fakatulolo. Pea ko hono ua, ko hono foaki ʻa e ngaahi tokoni ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ki he ngaahi kulupu kakai fefine ʻi toko ono ʻi Vavaʻu. Houʻeiki mo kāinga, ʻoku ou fiefia ke fakafofongaʻi atu heni ʻa e Kōmiti Fakafonua ʻo e ʻaho 16, ʻa ia ko e kautaha ʻe toko 25. Ko e potungāue ʻe tolu, kautaha fakavahaʻapuleʻanga ʻe toko fā, pea mo e kautaha ʻikai puleʻanga ʻe toko fitu. Ko e ngaahi polokalama ʻi he tohi māhina ʻo e ʻaho 16, ko e polokalama ʻe 90. Ka pasipasi kotoa. ʻA ia ko e tohi māhina ʻo e ʻaho 16 ko e polokalama ʻe 90, pea fakahoko ʻe he ngaahi potungāue mo e ngaahi kautaha ʻe toko 20. ʻA ia ko e potungāue ʻe tolu, kautaha fakavahaʻapuleʻanga ʻe fā, pea mo e ngaahi kautaha ʻikai fakapuleʻanga ʻe toko 13. Ka Fakaafe fakalāngilangi houʻeiki mo kāinga. Ko e ngaahi ngāue fakalakalaka mo malavalava ʻi ʻapi mo e kolo, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ngāue fetakima ʻa fafine. Ke nau ngāue fakataha ke fakahoko e ngaahi ngāue ko eni. Ko e ngaahi savea naʻe fakahoko ʻe he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, naʻe hā mai ai ʻa e fuʻu fiemaʻu ke tokonia ʻo fakaivia fakapaʻanga ʻa e ngaahi ngāue fakalakalaka ʻa fafine. Nau ngaahi ngāue ʻi ʻapi, pea pehē ki heʻenau ngaahi ngāue ʻi ngaahi kolo. ʻA ia ʻoku mau fiefia ke fakahā heni ʻoku faingamālie e ngāue ko eni ʻi ha tokoni mei he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. ʻA ia ko e tufotufa tatau mo taau, ʻoku mau ʻoange ai ʻa e faingamālie maʻa Vavaʻu lahi ʻi he taʻu fakapaʻanga ko eni. Tau toe pasipasi ki ai Vavaʻu. ʻEiki Kōvana, ʻoku mau fiefia ke fakahā pē ko e kulupu ʻe valu fakakātoa eni ʻi Vavaʻu ni, kuo nau maʻu faingamālie mei he tokoni ko eni. Ko e kulupu ʻe ua kuo ʻosi tali he kamataʻanga ʻo e taʻu fakapaʻanga. Pea ko e kulupu eni ʻe ono ʻoku toe ke foaki he ʻaho ni. ʻOku ou kole atu heni ki he CEO ʻo e Potungāue, Dr. Fotu Siʻiahi, ke kātaki mai muʻa ʻo foaki ʻe he ʻEiki Kōvana e ngaahi tokoni aleapau ko eni ke foaki ki he ngaahi kulupu. ʻA ia ʻe ui fakahokohoko atu pē, pea mou kātaki e ngaahi taki kulupu ʻo lava mai ki muʻa he ʻEiki Kōvana. Ko e ʻuluaki, ko e taki kulupu mei he Makatulutulu ko Saione. Kātaki mai ki muʻa. Ko e kulupu ko eni mei Taua. Mālō. Ko e kulupu hono ua, ko e Makamoʻui, ko e toe kulupu pē mo ia mei Taua. Ko e kulupu hono tolu mei Pangaimotu, ko e Tōmasi Moa. Pasipasi ki ai. Ko e kulupu hono fā, ko e kau fefine Tuvao mei Longomaku. Ko e kulupu hono nima mei Ofu, ko e Taʻimālie Meilani. Taʻimālie Meilani mei Ofu. Ko e kulupu fakamuimui leva, ko e kulupu ia hono ono, mei Taoa, ko e Heilala Foʻuli Kaeʻeva. Mālō ʻEiki Kōvana, kuo ʻofa. Kole ke u hūfanga atu pē ʻi he fakatapu, hoko atu ʻetau polokalama. Pea Holo pē ʻo meʻa e Kōvana. ʻOku fanafana mai ʻa e Talēkita Pule ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Hangehangē naʻe moʻua ʻa 15 mo 16 hono feinga ke fakalele e puleʻanga. Kae moʻua 14 he kole. Ko e foaki ʻa e ʻaho ni ko Longomapu, 12, ʻOfu, Pangaimotu, 14 kātoa. ʻE ngāueʻaki ia ʻa e fakafofonga, pea mo e Talēkita Pule. ʻOku fanafana mai toenga ko eni 15 mo 16. Kole pē ke u fakaafeʻi e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua Vavaʻu, Faifekau Lord Fakatulolo. Meʻa mai ʻo tō ha koloa ʻi he ʻaho fakamanatu ko eni. Ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e ʻOtua Tauhina ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu pea mo e hau Tonga. Fakatapu ki he Kāinga Kuini. Fakatapu ki he tama ko Kalala, ko e fuavaka ia ʻo e Vahefonua. ʻO mole, ko e tangata ka ʻoku afe ai. Ko e tala ʻo au ai, ka tala ko ai, fai pea tala kua, ʻi he tuʻutuʻuni, ka mo e polokalama ʻo e ʻaho. ʻOku ou fakamolemole lahi ki he Potungāue. Naʻe ʻi ai pē hono ngaahi tuʻutuʻuni mo e lea naʻa nau ʻomai, ʻo vakai he tūkunga natula ʻo e ʻaho, pea mo ʻetau ʻātakai mo e anga ʻetau nofo, tuku pē ke u fakanounou atu pē. Fakamolemole ʻi ai pē mo e ongo lea mui he polokalama, ke u telia naʻa tau lōloa atu. Ko e muʻa ke ʻaloʻalo atu pē ʻo pōpao pē. Fai pē hano fakaʻilokaʻi ʻa e kātoanga mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he fakakoloa fai maʻatautolu, ʻo tau tūʻuta ʻi he ʻaho ni. Lava atu ʻetau ngaahi fatongia lalahi. Pea tau aʻu ki he ʻaho naʻe fai ki ai e ʻamanaki, pea mo e teuteu, ʻetau tūʻuta ai, tau fakafetaʻi pē he ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, pea tau lave ai. Hangē pē ko e loto lelei mo e meʻa kamata ki he ʻaho ni, fakamālō lahi atu ki he polotu, kae ʻumaʻā e CEO, mo e Potungāue, ʻenau meʻa mai ki he vahefonua ni, ke kamata ai hono fakaʻilongaʻi e ʻaho ko ia ʻe 16. Ko e maʻana pea fakataha mo e mahuʻinga ʻo e ʻaho ʻi Pili Langiʻina. ʻOku taimālie ai mo e vahefonua, kae ʻumaʻā e Nōpele, ko e Kani Palāfita, ʻa Fotu, ʻoku taimālie ai ʻi he fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Ko ʻetau fononga mai ʻi he māhina faingataʻa ko eni mo hono ngaahi uike, ʻetau aʻu mai ai ki he fakamanatu ʻo e tuʻi fonua. Ko e kaveinga naʻa tau fononga mai mo e vahefonua, ko e foki ki Tonga. Ka mau te tau afe ki he malaʻe ʻo e lotu, ko e foki kia Sīsū. Ka mau te tau hiki mai ai hotau ngaahi ʻātakai, hotau ngaahi ʻapi, ko e ʻaho ʻo e foki ki ʻapi. ʻOku kehe eni kuonga. Kuo hili pē mo e ʻaho ʻaneafi, naʻa tau takitaha tuʻu ki hotau ngaahi fatongia. Ka neongo naʻe ʻi ai pē ʻa e tamai mo e faʻē he nofo ʻa e kāinga ʻaneafi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ongona ha ngaahi fakamamahi ki heni. Ka tau ʻilo pē ko hotau vā fatongia ʻoku fai. Kātoa e ngaahi kaveinga lalahi ʻo e ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga ia he līpine lahi ʻena. Ka hangē kiate au e ngaahi kolo kotoa ko eni naʻa nau maʻu ʻa e ngaahi tokoni he ʻaho ni, tokanga ʻaupito houʻeiki tangata he līpine ʻena. Ueʻa hake ai ʻa e houʻeiki fafine ko eni ʻo fakahoko honau ngaahi fatongia. Naʻe ʻi ai e fetauhiʻaki naʻe fai ʻe Sihova pea mo ʻIsileli. ʻO folofola ange ʻa Sihova ʻi ʻIsileli, Te ke tauhi au ko hoku tuʻi, pea te u tauhi au ko hoku kakai. Pea naʻa na tauhi, tauhi hona fatongia. Pea naʻe lele lelei ʻa e fononga naʻe fai. Faifai mai ʻo aʻu ki he kuonga, sio ʻa ʻIsileli ki he ngaahi fonua kaungāʻapi ʻoku ʻi ai honau tuʻi. ʻO fakakaukau ʻa ʻIsileli ke ʻai ʻa hanau tuʻi. Kole ʻa ʻIsileli ki he ʻOtua ke nau fili mai hanau tuʻi. Maumauʻi ai ʻe ʻIsileli ʻene kovinānite fetauhiʻaki pea mo hono ʻOtua. Ko e lea ʻo e tahi ko ʻena pangapangamālie. Maʻu ia mei Haʻapai, taimi naʻa nau toho ai e au he uloa. Taimi ʻoku fakaau ai ʻo muimui au, ʻi heʻeku fakamaliʻi kinaua ke na potupotu tatau. He taimi te nau potupotu tatau ai, ʻoku tonga mālie e funga au, e funga tahi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ika ʻe hū ki tuʻa. Ko ʻetau nofo naʻa tau fetauhiʻaki. Naʻe ʻi ai pē fatongia ʻo e tangata ia. Naʻe ʻi ai pē fatongia ʻo e fafine. Naʻa na pangapangamālie he naʻa na tauʻaki tauhi ʻa hona fatongia. ʻAho ni, kuo kehe ʻaho ni, ko e taʻau pē ia ʻo e taimi. Ka pē ko e loto mālie naʻa tau kamata ʻanenai. Kau ʻa e tangata ʻoku nofo ʻa ʻene moʻui ʻi he fale ʻo e ʻEiki, ko e fefine monūʻia ʻoku nofo he fale ko ia. Moʻoni pē ʻa e kaveinga naʻa tau fononga mai ai he uike, tau toe foki pē ki pou ono. Tau toe foki pē ki ʻapi. Tau toe foki pē kia Sīsū. Fakakakato hotau fatongia. ʻE na pangapangamālie ai ʻo muimui au. ʻE ʻi ai pē au ʻe pukepuke ʻe he houʻeiki fafine. ʻE ʻi ai pē muimui au ʻe pukepuke ʻe he tamai ʻo e fatongia. Kapau he ʻikai ke na pangapangamālie, ʻo fakamaliʻi lelei kinaua, ʻe tō kehekehe ʻo hangē ko e fononga ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou salute atu ki he ngaahi tamai ʻoku nau tui e līpine hinehina ʻo e ʻaho ni. Houʻeiki fafine monūʻia ia. Meʻa mai ʻa Pōlotu, ko hono tā silisili mai e polokalama ni. ʻOku ou kaveinga, ʻe fai hono tokangaekina ʻa e fakamamahi ʻa e houʻeiki fafine, mo e ngaahi tuʻunga lavenga ʻoku ʻi ai he taimi ko eni. ʻE u longo pē pea u ʻeke au. Naʻa ʻoku fēfē ʻa e ngaahi ʻapi ʻoku fakamamahiʻi ai e houʻeiki tangata? ʻE toki lau atu e fakamaau ʻetau hisitōlia mo e anga ʻetau nofo mo e lēkooti ʻetau nofo he ʻaho ni. ʻAmui ange. ʻEtau foki pou ono, foki pē kia Sīsū. ʻE lava fakanapangapangamālie ʻa ʻapi. ʻE ne tuʻu hake ʻaki hake ʻa e faʻē ʻoku tonuhia ʻi ʻapi. ʻE ne tukutuku hifo ʻa e tamai, ʻo ne ʻova atu tokotaha pē he anga e nofo ʻi ʻapi. Taimi naʻa pangapangamālie ai ʻetau līpine hinehina kotoa, houʻeiki tangata ʻo e vahefonua. ʻOku ou loto ʻoku ou talamonū atu ki he CEO, ʻi he uki ngāue ʻoku kamata he ʻaho ni. Ko ʻetau ʻai ke tau fononga he ʻaho 16 ko eni. Ka mo e foki pē ki ai. Ko e meʻa pē ia ʻe potupotu tatau ai ʻa e muimui au ʻo fai tuʻutuʻuni ʻi ʻapi. Ko ʻetau toe foki pē ʻi pou ono. Toe foki pē kia Sīsū. Ke fai hotau fakakoloa. Tauange ke tau kamata he ʻaho ni, tau maʻu uike lelei, ke kamata ʻa e ngāue ko eni. ʻOku talamonū atu he Vahefonua Maʻu, fua fatongia ʻoku tau fai, ka malumalu ʻa e fakamamahi ʻa e ʻApi. Tauange ʻOtua ke fakaivia kimoutolu he ngāue ʻoku tau fai ko ē. Pea ke kei langilangiʻia pē he ngāue ʻoku tau fai. Pea ke faʻiteliha pē ʻetau meʻa kotoa pē. ʻOku lahi atu. Fakafetaʻi. Kole ke hoko atu ʻetau polokalama. Holo pē ʻo meʻa fakalangilangi. Lafaitoa. Fonua pē tangata. Mei heni ʻa e Nōpele Tuʻiʻāfitu. Kau mai eni ki he kau hiva. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻaki eni ʻe 16. Pea kamata ʻapongipongi hono lau ai ʻaho ʻe 15. Ko e Saame 120 ki he Saame 134. Ko e taha ia e ngaahi hiva mālie ʻo e fononga mei he pōpula ki he tauʻatāina. Mei Pāpilone ki ʻIsileli. Naʻe fatu pē ngaahi Saame ko eni he ko e ngaahi feituʻu ia naʻe mālōlō ai e fānau ʻa ʻIsileli. Pea naʻe pehē pē ʻenau fatu taʻanga ʻi loto ʻIsileli, heʻenau kaka ke nau ʻalu ki Saione. Heni kau hiva ʻa e Tuʻiʻāfitu. Ko e hiva ko ē te nau hanga ʻo fakahoko atu ʻo ʻuluaki hiva. Ko e fakamanatu mai ia ʻo e fuofua fakataha e kakai fefine ʻi he 70 tupu. Taimi ʻo e lao ko e fonua ʻo e Kuini Sālote Tupou Tolu. Naʻe fakahoko mai ki Tonga e fakataha e Peni Pasifiki. Ko e fehuʻi, tau toe foki ai. Ke toe ʻomi muʻa ʻa e ngaahi faingamālie maʻa e kakai fefine. Kalapu Palamata, ʻa mei Makave, te nau tā atu e hiva ko ia. ʻi he kolope. ʻOku hako e foʻi piliote. Kātaki kuo ngāue ke ʻalu, ko e toʻonga ʻe ʻa tokelau. Talanoa he hala kau faʻahau. Ko ana ʻo fefine folau. Ko e ʻIo ʻa e kakala ʻaku, pei he puleʻanga lea mo e lau, pei mo saki faʻa salalau, pau e moʻoni pea mo e kahaʻu. ʻIsa, ʻisa, ʻe, ʻe, ngalo nai ʻafe. ʻE poki ʻe motu felenite, ua angi ʻe he fakatangata, kala pea ngana ʻe toʻo foʻi. Kala pea ʻe tuko foʻi ʻa e lupe, ʻa toʻo faki ʻe foʻi ʻoneʻone. ʻI ʻo ʻa Tonga ʻi he kolope, ʻoku hako e foʻi piliote. Mālō atu ki he Kalapalamata, taha ʻo e ngaahi Saame ʻo e ʻaho ʻe 16. ʻE toe taaʻi atu pē he kau hiva Palamata ʻa e fakaʻamu ke hoko e kakai fefine ko e kau langa fonua ʻi Vavaʻu. Mālō. Sala he Fakamaau Polisi Māʻolunga, Salesi Mafi, ke ne fakakātoa atu ʻa e ʻuluaki lea ʻo e houa ni. Fakafetaʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua mo e fakatātā moʻui kuo ne fai maʻa kitautolu, ko ia ko e kaveinga mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he Fakalāngilangi ka ko e Kōvana Vavaʻu, fakatapu atu ki he Toeafitu, kia Saia, ka ko e Fakafofonga Fale Alea maʻa Vavaʻu 14. Fakatapu atu kia Komisiona Misione, kau taki potungāue kehekehe, kau fakatātā ni ʻaho. Fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē mou lava mai ke tau fakaʻilonga ʻa e fakakaukau ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e fakaʻamu ke fakangata ʻa e fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine ʻo hotau fonua ni. ʻOku toʻo mai ʻe he kaveinga ʻoku tuku mai he ʻaho 16. Ka ʻoku ou kiʻi fakakaukau ia he kiʻi tuʻu maumau e ʻaho 16. Anga maheni Fuakava Motuʻa ka ʻaho 14, ko ia tau pehē uike ua. Pea kapau te tau talanoa kilikiki, ʻai pē ki he foʻi ʻaho ʻe taha ke 15, ke laka taha koeʻuhi ke mahalo. Kae kehe ko hotau ʻaho, ko hotau tohi māhina, ʻaho 16. Ke tau fakaʻilongaʻi ai ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e fatongia foki e ʻaho ni, ko Fakamaau Feleti Tuita naʻe tonu ke lava mai. Ka koeʻuhi ʻoku fuʻu mālohi ʻaupito e faʻu fāmili Vavaʻu ni. Pea maʻa mai pongipongi ni kuo ʻosi kiu ʻi ʻōfisi ʻa e mali ʻe fā. Pea kuo pau ke sino Feleti ʻo fakahoko e ʻū faʻu fāmili ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku lava mai he ʻaho ni ʻo fakafofonga mai pē ʻemau potungāue. Kātaki pē Kōvana kau kiʻi pikipiki atu ʻi hoʻo lea naʻe fai. Ko e talanoa ko ia ki he napangapanga mālie. Mahino ko e tama Haʻapai koe, naʻa ku faʻa ʻalu ʻo uloa. Ka ko e napangapanga mālie, hangē ko e talanoa ke haʻu ia mui au koe, mo mui au koe naʻa fetaulaki lelei. Pea lava leva ke tānaki e ika mei ai, ke napangapanga mālie. Ko e ʻaho ni, heʻikai ke lava ia ke napangapanga mālie ha meʻa ʻoku mālohi e ngaahi fefusiaki e ngaahi meʻa kehekehe ia. ʻA ia ko e napangapanga mālie ko e haʻu ia mei heʻetau ʻulungaanga faka-Tonga, feʻofoʻofani, feʻofaʻaki, pea lava pē ʻo tokamālie e meʻa kotoa. Ko e ngaahi ʻaho ni ia ʻoku ʻikai ke toe pehē ia. Ko e meʻa naʻe fokotuʻu mai e kolotu mo ʻenau vaʻa ʻi he 2013, ke ʻomai e lao ko eni ko e lao ke maluʻi e fāmili. Koeʻuhi pē ke kei napangapanga mālie ha meʻa ia ʻi he fāmili ʻoku tā he mātuʻa tangata ia ki he mātuʻa fefine. Ke te mo taimi tā he mātuʻa fefine. Ka ko ʻena kehekehe, ko e napangapanga mālie ʻoku haʻu ia mei he ʻulungaanga fakafonua mo e feongoʻiʻaki. Ko e taimi ʻoku tau ala ai ki he lao, pea ʻoku pule lao ia. Ko e napangapanga mālie, kapau ʻe ʻikai ke napangapanga mālie, ʻoku ʻikai hano tautea ʻona. Ko e taimi ni, ko Tonga ʻoku ʻi ai ʻetau lao ke maluʻi e fāmili, ʻo e 2013, pea ko e taimi ko ē ʻoku maumau lao ai ha taha he lao ko ia, ʻoku ʻalu ia ki tolitoli, ʻalu ia ʻe au kia Sēmisi, pe ko e hā, pe naʻe tautea kehe, ʻoku hilifaki. Kae kehe, ka ko e kaveinga mo e fakakaukau ke taʻofi ʻa e fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine ʻi ʻapi. ʻOku fakakau mai foki e kaveinga ke fai ha sio ki he tangata pea mo e ngāueʻaki e faitoʻo kona. He toki kaveinga faingataʻa ia, pe ko e kiʻi ʻilo ia pe ʻomai ke fēfē. Ko e fakamaauʻanga, ko e muivai ia. Naʻe tonu ke fai e feinga ia ke taʻofi ʻa e faitoʻo kona ia mei ʻapi, mo e siasi, mo e sōsaieti, He ko e ʻomai ʻa koe ki fakamaauʻanga kuo ʻosi e feinga kotoa, ko e muivai ia. ʻE kehe, ka ko e anga pē ʻeku talanoa atu, ko e kaveinga ko eni ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke tau kei fakafalala ki he napangapangamālie. Mau tuʻu atu mautolu, mou fakafalala mai moutolu ki he lao. Ke ʻave ʻa e kakai ko ē ʻoku kei kikivoi ʻi he maumau lao pehē ke ʻave ʻi tolitoli. Pe ko e hā ha faʻahinga tautea. ʻOku mālie foki e kiʻi lao ko eni, he ʻoku ʻi ai e faʻahinga mafai ia, ʻoku lava he fakamaau ia ʻo fekau ki he tangataʻeiki ko ē ʻoku lēsisita e ʻapi, kātaki ʻo mavahe koe mei ai. Ko e mālohi e lao ko eni. ʻOku aʻu ia ki ai. Kae kehe, ka ko e fai kotoa pē ngaahi tuʻutuʻuni ʻi he feinga, ʻi he kaveinga ko eni ʻa e ʻaho ni, ke fakangata ʻa e fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine. Fakangata ʻa e fakamamahiʻi ʻo e fānau. Ko e taimi ko ē ʻoku mau fai tuʻutuʻuni ai he lao ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa fakakikivoi mai ʻa ʻemau vaʻa pē ʻa e fakamaauʻanga ki he tokoniʻi ko ia ʻo e ngaahi meʻa fakalao, ke tautea ai, ke pehēʻi ē, ka fakamavahe ē. Ka tau tānga maʻu pē ka Pikilangi ʻuluaki feingaʻi hoʻo kau ʻōfisa ke nau mali, ke nau ʻilo e mamahi mo e mahuʻinga e ngaahi vā fakafāmili. Ko e ʻomai kau leka ko eni teʻeki ai ke nau ʻilo ʻe nautolu e vā fakaʻapi, ke nau kikivoi mai he ngaahi totonu mo e meʻa. ʻIkai ke fie fanongo au ki ai. ʻE ke faleʻi ʻuluaki, ʻuluaki faʻu fāmili ke mou ʻilo e mamafa mo e mahuʻinga e ngaahi vā fakafāmili. Ka hangē ko ē ʻoku lave ki ai, napangapangamālie, haʻihaʻi pē ia ʻe he feʻofaʻaki, ngaahi ʻulungaanga fakafonua, femāʻaki. Ka ko e ʻaho ni ia kuo ʻosi ʻi ai e lao ia ʻa Tonga ni. Ke tuku ā e fakaoleole ka ʻomai ʻa ia ki fakamaauʻanga ke ʻave ia ka sēmisi ki tolitoli. Ka ʻoku ʻikai foki ʻemau fika ʻuluaki ia. Ko e fika ʻuluaki ke maluʻi e kiʻi foʻi fāmili. ʻA e tamai, ʻa e faʻē mo e fānau, ke nau kei lava pē ʻo nofo he fāmili. Ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi tuʻutuʻuni kehekehe ʻa e lao. ʻIlo pē kau ʻōfisa ko ē ʻoku nau ngāue mai ki ai, te nau kole mai foʻi faʻahinga tuʻutuʻuni. Kapau te u sio atu, pe sio atu fakamaau, ʻe hoko ai ha lelei ki he fāmili, ʻe malu ai e fāmili, pea mau tali ngaahi fokotuʻu. Pea kapau ko e ʻomai ia ke fusi pē tau tokua mo totonu, taimi lahi ʻikai ke tali ia ʻe au, pe ko e kau fakamaau pē. Ko e fiemaʻu ke maluʻi e fāmili. Ko e talanoa ia ko ia ʻo e tuʻu fakasōsiale ʻa māmani. Ko e ʻiuniti siʻisiʻi taha e fāmili. Pea kapau te tau movetevete pē tautolu mei ʻapi mei fāmili, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki lelei ia ki he fonua. ʻE maʻu ha lelei mo ha melino ai. Ko ia ko hono mahuʻinga ia ʻo e kaveinga ko eni ʻoku tuku mai he ʻaho ni. Ke tau feinga fakalūkufua kotoa kitautolu kotoa ko eni. Ke taʻofi ʻa e fakamamahi ʻi ʻapi. Ko e meʻa pē ʻa mautolu ko e maʻunga ʻataʻatā. Tautolu kātoa, kātoa. Ka hangē pē ko e lau, tau manatuʻi pē. Tau fou mai pē he ngaahi ʻulungaanga, feʻofaʻaki, feʻofoʻofani, tala fakafonua. Ka ko ʻene aʻu ko ē ʻo ʻosi e kātaki, ʻikai ke lava maʻu ha lelei, pea mou haʻu ki fakamaauʻanga. Ko e lao ko eni ko e taha ia hono natula, ʻoku kehe ai mei he toe lao, ʻoku fiemaʻu ia ke aʻu ange pē pea mau ngāue leva ke aʻu ke ʻoange poʻuli. Kapau fiemaʻu ke maluʻi ha fefine, pe ko ha fānau, mei he fakamamahi, kuo pau ke mau tuʻu ngāue ki ai. Ko ia ʻoku ʻoatu e talamonū kia Polotu mo ʻene kau ngāue, mo e tuʻuaki e kaveinga ko eni. Ko e meʻa ʻoku tuʻu mai ki ai e fakamaauʻanga mo e lao ko eni ke maluʻi e fāmili, ke poupou, ke hoko ʻa Tonga fakafonua ʻoku ʻikai ke kei fai ai ʻa e fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine mo e fānau. Kae tau foki hangē ko e lave ʻa e ngaahi lea kimuʻa, ke na pangapangamālie pē ke tuku ke haʻu pē mo hotau loto. ʻA e fakalelei ke fai. Ka kapau leva ʻoku ʻikai ke haʻu ia mei ai, ʻo mou haʻu ā moutolu, kau ʻave ā moutolu ki he sēvisi ki Tolitoli. Mālō, ko e Ko ʻetau lea hoko, fakahoko atu ia ʻe he Pule Polisi Vavaʻu, Superintendent Talangavako Tapueluelu. ʻOi fafine, tuʻu hake, fotu mai, ka ke kau mai. Tapu ki he ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua ʻo Lau. Faifekau Lausafutulolo. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo mou ʻakiʻaki hono aofaki e fakatahaʻanga ni. Ke ʻatā ke fakahoko e fatongia ni. Kuo hanga ʻe he fōtua ʻo e Kōviti 19 ʻo uesia e lau miliona hotau māmani. Ko e fokotuʻu fakamāmani lahi ʻa e fōtua ni, ko e mahaki fakaʻauha. ʻOku kau fakataha ʻa Tonga ni mo e ngaahi fonua ʻo māmani ʻi hono fatu ke fakatuʻu mo e lao ke fakataputapui e Kōviti 19. Ko hono taumuʻa, ko hono maluʻi hono kakai mei he fōtua ni mo ʻene mafola. ʻI he taimi tatau ʻoku fai ai e tokanga ʻa e lao ni ki he moʻui ʻa e kakai ʻo e fonua, ko hono ngaahi kau teau fakasōsiale mo fakaʻekonōmika ʻoku ne poleʻi e ngaahi fāmili lahi ʻo e fonua ni. ʻI he ʻaho ni ʻoku kamata ai hono taukaveʻi e kaveinga, kumi tokoni lolotonga he taimi fakataputapui, taʻofi fakamamahiʻi e kakai fefine mo e ngāueʻaki e faitoʻo konatapu. Mahuʻinga leva ke tau mahinoʻi, pea ke tau tuʻu hake loto toʻa ʻo fotu mai pea tau kau fakataha ki hono talangaʻi ʻa hono maluʻi koe mo ho fāmili, mo homou totonu, tautautefito ki hotau kakai fefine mo e fānau. Ko e lao ʻo e fāmili 2013 ne maluʻi ʻa e kupu kotoa ʻo e fāmili. ʻO malumalu ai ʻa e malu mo e hao ʻo e kakai fefine mei he ngaahi fakamamahi ʻoku hoko ʻi ʻapi. Ko e mēmipa foki eni ʻo e ngaahi fāmili ʻoku tuʻu laveangofua lahi taha ki he hoko ʻa e fakamamahi ʻi ʻapi. Ko e lao ko eni ʻoku ne maluʻi ai ʻa e kakai fefine mei he fakamamahi fakaesino, hangē ko e tā. ʻI he fakataputapui ko eni Kōviti 19, tautautefito ki he fakataputapui ʻo e taimi fefonongaʻaki, ko e pole ki he ngaahi fāmili hotau fonua ni, ko e liliu ʻa e tōʻonga moʻui ke fenāpasi mo e taʻau ʻo e taimi mo hono ngaahi faingataʻa, pea ke tau ki ai ʻa e ngaahi lao ko eni. Hangē ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻoku lolotonga hoko, ko e ʻulungaanga angamaheni ʻo e mātuʻa tangata, ko e mama kava toki foki atu kuo hengihengi. ʻOku hanga leva ʻe he fakataputapui ko eni ʻo poleʻi ʻa e angamaheni ko eni. Kapau he ʻikai ke lava ke ikuna ʻa e pole ni, ko e longoaʻa lahi ʻe hoko he ngaahi fāmili lahi ʻe niʻihi, pea ʻe malava ai ʻo hoko ai ʻa e ngaahi fakamamahi ko eni ʻi ʻapi, tautefito ki he tā. Malava ke hoko eni ki he fānau, pea ʻe hoko ai mo hono fakamamahiʻi kinautolu. ʻOku hoko e tā ko e fakamamahi fakaesino ia. ʻOku toe ʻamu ange ʻa ʻene hoko ki he kakai fefine he fāmili, ʻa kinautolu ʻoku nau laveangofua taha he fakamamahi ko eni. Ka hoko eni, tuʻu hake, houʻeiki fafine, pea ke loto toʻa, fotu mai, pea ke kau mo hoʻo kau Polisi Tonga, ki hono maluʻi koe mei he fakamamahi ʻoku hoko ʻi ʻapi. ʻI he lao fāmili ai pē, ʻoku ne maluʻi koe mei he fakamamahi fakaeongo, ʻi he lolotonga ni e fakataputapui ko eni e Kōviti 19, hangē ko ʻeku lave ʻanenai ange, ki he pole ʻo e fakataputapui. Ka ʻoku ʻikai ke tau malava ke matuʻuaki ʻa e pole ke liliu e tōʻonga moʻui makatuʻunga he Kōviti 19, ʻe afuhia ʻa e ngaahi fāmili ʻe he puputuʻu, pea taʻotaʻomia e moʻui. ʻE siʻi e kātaki, vave ki he ʻita, pukupuku ange e fakakaukau, fakaʻikaiʻi e ngaahi tefitoʻi moʻoni, pea lahi mo e ngaahi haʻahaʻa, pea ʻoku fakatupu ʻa e longoaʻa lahi he fāmili. ʻOku hoko e ngaahi fetaʻemahinoʻaki, ʻo takua ai ha ngaahi lea ʻoku ʻikai ke feʻunga he nofo ʻa e fāmili. Ko e ngaahi lea tuku hifo ʻo e ngeia ʻo e mēmipa ʻo e fāmili, pea momoko ai mo e ʻofa. Ko e taha ia e ngaahi fakamamahi fakaeongo. ʻA kimoutolu kau fefine, ko e ngaahi lea ʻoku hoko ko e fakamamahi fakaeongo, hangē ko eni ʻoku lave ki ai, lototoʻa, tuʻu hake, pea kau mo e kau polisi ki hono maluʻi ʻa koe ʻi he taimi ko eni ʻo e fakataputapui. ʻOku toe tokanga foki e lao ko eni ki hono maluʻi koe mo e fāmili mei he fakamamahi fakaʻekonōmika. Lolotonga e fakataputapui ko eni Kōviti 19, tautautefito ki he tāpuni ʻo e ʻā fonua, kuo tuai ʻa e ngaahi ʻofa mei he ngaahi fāmili fou mei muli, pea hangē leva kuo masivesiva e ngaahi fāmili. Koeʻuhi kuo uesia mo e kāinga ʻi muli, ʻe malava ke holo mo uesia e maʻuʻanga sēniti e ngaahi fāmili lahi. Holo mo e ivi fakapaʻanga e fonua he ngaahi ʻuhinga kehekehe. ʻOku matangataʻa leva e fononga ʻi he moʻui he taimi fakataputapui ko eni. ʻE malava ke hoko ʻi he masivesiva ko eni ʻa e ngaahi taʻefemahinoʻaki he fāmili. Pea fekumi leva ha niʻihi ki hano veteki, pea maʻumaʻuʻanga paʻanga ʻi he funga vale. Ko e ngaahi faingataʻa ʻoku kumi tokoni ki he polisi ʻi he lolotonga ni, ʻoku makatuʻunga he ngaahi fiemaʻu angamaheni tāutaha ʻa ha mēmipa ʻo e fāmili, ʻo ʻikai ke fakataumuʻa ki he lelei fakalūkufua ʻa e fāmili, hangē ko ha pooni ʻo e ngaahi koloa ʻo e fāmili, maʻu ai ha kava mālohi pe ko ha faitoʻo kona tapu, fefakatauʻaki mo hono ngāue ko e faitoʻo kona tapu, tokua ko e vetekinaʻanga ia ʻo e faingataʻa mo e founga maʻuʻanga paʻanga vave. Kau hū ne fanauʻi mai mo e ngaahi maumau lahi ki he fāmili, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi he fakamamahi fakaʻekonōmika, ka ʻi he fakamamahi fakaesino, fakaeongo, mo fakalielia. ʻI he felāveʻi ʻa e ngaahi lao ʻo e fonua ki hono maluʻi ʻa hono kakai, ʻoku toe monuka ai mo e ngaahi kupuʻi lao kehe. Kakai fefine, ko e fakamasivaʻi mo hono fakaehaohaoaʻi e fiemaʻu vivili mo mahuʻinga ʻa e fāmili fakaʻekonōmika, ko e fakamamahi fakaʻekonōmika ia. Lototoʻa, tuʻu hake, fononga mai, ke tau ngāue fakataha mo homou potungāue polisi. Mahuʻinga foki ke maluʻi ho fāmili he taimi fakataputapui ko eni mei he fakamamahi fakalielia. ʻOku lahi taha ʻene hoko eni ki he ngaahi kupu laveangofua ʻa e fāmili, hangē ki he ngaahi faʻē, pea tautautefito ki he fānau fefine iiki. ʻOku mau fakaʻamu ke lototoʻa kakai fefine, pehē ki he fānau fefine, tuʻu hake, pea ke fotu mai ke tau ngāue fakataha mo homou potungāue polisi. Ko e hā ʻemau tokoni? ʻE makatuʻunga ʻemau tokoni ʻi he natula ʻo e fakamamahi ʻoku hoko ki he fāmili. ʻOku mau lava ke mau faleʻi koe mo tokoniʻi koe ʻi ha vahaʻa taimi, pea ʻi ha faʻahinga taimi pē. Pea ʻoku lolotonga hoko eni. ʻOku tokoni mai foki mo e fakamaauʻanga ki hano siofi ha founga ke maʻumaʻuluta ai ho fāmili, mo tokoni ki hono fakasiʻisiʻi e fakamamahi ki he kakai fefine ʻi ʻapi, pea lave ai mo ʻetau fānau. Kumi tokoni leva ki he Polisi Tonga lolotonga e taimi fakataputapui. Ka taʻofi e fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine mo ngāueʻaki e faitoʻo kona tapu. ʻOua te ke ilifia, pe te ke manavasiʻi. ʻOua te ke mā ka ke lototoʻa. Tuʻu hake, fotu mai, ka ke ngāue fakataha mo homou potungāue polisi. Kae napangapanga mālie ʻa e nofo ʻa e fāmili. Mālō ʻaupito. Holo pē ʻo meʻa ʻi Kovana, fakalangilangi ʻo e ʻaho fakakoloa ni. Tuku ke hoko atu ʻetau polokalama. Kau faituʻa, meʻa mai ʻa e Tuʻi ʻAfitū, Fonua pe Tangata. Kapau ʻoku tau hala kitautolu mo ha meʻaʻofa ʻetau kulupu kakai fefine, tau ō pē tautolu fai fakameite. He meiti ki loto tatau, he meiti ki he CEO, ke maha ʻā ke ʻā ia ke tau ʻulu mei. He kulala. Tau hoko atu ki he fakameiti e ʻaho. Taha pē ia e ʻofefine ʻo e Tuʻi ʻAfitū, Seikalama Kauakaika, pea mo e Kalapu Palamata. Te nau fakahoko atu e fakameiti e ʻaho ko e poupou ki he kaveinga ʻo e ʻaho fakakoloa ni. Fakameiti, Seikalama. Mai ta vala ia heni. Mālō atu ki he ʻAtu ʻo maʻu tāpuaki. ʻE fakamei te ʻaho, ke tau hoko atu. ʻE fakamālō, ʻe fakahoko atu e faifekau. Sēmisi Kava, ko e faifekau maʻa e misiona. ʻAnaʻa, pea mo e panga, pea ko e mālie e ʻaho. Ko e meʻa heni ʻi he kakanoanga ʻo e polokalama ko eni. Ko e talanoa ʻa e punake he lolo ʻa e valu ʻo ka houhou ʻa e tuʻa koloa, pea kuo ongo ki Vavaʻu mo Tonga. Kakato, he ʻoku osooso, pea tava pangai. Vavau lelei pē pea māʻopoʻopo ʻa e ngaahi fakatapu, ʻa e ngaahi fakamālō, ka ʻoku ou tui ʻoku feʻunga ʻānoa. Kae fakakakato atu ʻe he motuʻa ni, pea mei he kōmiti ngāue ʻa e steering committee fakafonua, ʻa e fakamālō ko eni. Ka fehuʻi foki ha meʻa ʻoku ʻomai ai ki Vavaʻu ni ke fai ai ʻa e polokalama ko eni, hono fakamanatu fakamāmani lahi ʻa e 16, hono fakamamahiʻi e kakai fefine. ʻOku ou lele atu fakalangilangi ki he kiʻi mamakava ʻi Leimātuʻa. ʻOku fakamatala ai, ko e ifi tapaka, ʻoku hū ki tuʻa ʻa e kau ifi tapaka, kae nofo ʻi loto ʻa e kau taʻe ifi tapaka. ʻOsi ko hono fakamatala ʻoku talamai ʻe he palesiteni ko eni ʻo e maʻuʻanga kava ko eni. Ko e lao ia ʻa Tongatapu ia. Ko e lao ko ē ʻa Leimātuʻa ʻoku ʻi tuʻa e kau taʻeifi, ʻoku ʻi loto e kau ifi ia. Ka ʻoku ou pehē ko e maʻu ʻi heni, ʻoku ʻikai ko e kakai fefine ʻoku fakamamahiʻi e kakai tangata, ka ko e kakai fefine ʻo lolo ʻa e valu ʻoku nau fakamamahiʻi e kakai tangata. ʻOku ou tui ko e fengāueʻaki lelei ʻa e kaveinga ngāue ʻa ko eni pea mo e fakamamahi, ka ʻoku fehuʻia foki ʻa e pipiki mai ʻa e fakakaukau ʻo e faitoʻo taʻefakalao, koeʻuhi ko e fakamamahi kakai fefine. Pea mahino pē ki he meʻa ʻa e fakamaau, pea mo kitautolu ngaahi NGOs ʻoku ngāue fakataha ki he ngaahi meʻa pehē ni, ko e konga lahi ʻo e ngaahi fakamamahi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi hangatonu pea mo e ngaahi faitoʻo taʻefakalao. ʻOku ou tui ko e konga mahuʻinga mo mālohi ia ʻo e fekauʻaki ʻo e ngāue ʻaho ko eni. Fai ʻa e fakamālō ko eni, pea ʻoku ou tui ko e fakalangilangi makehe pea mei he talanoa ko eni, ʻa e mahuʻinga e ngaahi kupu fekauʻaki, pea ʻoku ʻi heni pea mo e meʻa eni pea mo e Komisiona Pilīsone, ko ia ia ʻa e feituʻu ʻoku tānaki ai ʻa e kakai ʻoku ʻomi pea mei he fakamaau, ʻoku nau maumauʻi e fai e ngaahi fakamamahi ko eni he fonua ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga makehe ki he Komisiona Pilīsone ʻa e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko ia ʻoku ne tauhi ʻa e kakai mo e fānau ʻoku nau foua e hala tamaki ko eni ʻoku tau feinga ke fakangata ai e fonua ko eni. ʻIkai ngata ʻi heʻene maumauʻi ʻa e faʻunga malu ʻo e fonua ke moumou ai, ka ʻi he kosipeli ʻoku ne hanga ʻo vaeua ʻa e fakahinohino taau ʻa Sīsū Kalaisi, ko e faʻahinga ʻefika taau ke muimui ki ai e Tonga. ʻOku ou tui ko e mahuʻinga makehe ia ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō eni ki he Puleʻanga Tonga, Tama Tuʻi ʻofeina ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, pea mo hono puleʻanga, ʻa e polokalama ko eni. Fakakakato, fakaʻataʻatā ʻa e vaʻa ngāue ko eni, ke fakakakato ai ʻa e ngāue ʻaho ko eni. ʻE fakamālō lahi ki he Puleʻanga ʻAositelēlia, ʻi he tokoni fakapaʻanga ki hono fakatauʻatāina fakapaʻanga mo fakakātoa e fatongia ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi kōmiti fakafonua ʻoku nau fepīkinima, ka ko e ngaahi maama kotoa eni ʻe fakalangilangi, tau lava mamata ʻi he taimi ʻoku tau tafu ai ha afi hūfanga he fakatapu. Ko ʻetau fetolongaki e ngaahi vaʻa fefie moʻui. Te ne ʻomai e meʻa ʻe ua, ʻuluaki, ko ʻetau ʻomai ʻetau māfana, tau mo e maama. Ko e ngaahi vaʻa ngāue ko eni, kōmiti fakafonua ko eni, ko e ngaahi vaʻa fefie moʻui ia ʻoku fetolongaki ke lava tokoni ki hono teketeke ʻa e poʻuli ʻa hono fakamamahiʻi ʻo e kakai fefine ʻi ha fonua, ko hono konisitūtone ʻoku biblical base. ʻOku fakatefito ia ʻi he fakahinohino ʻe fika ʻa Sīsū Kalaisi ʻa e puleʻanga ko eni. ʻOku ou tui ko e hoko e ngaahi faingataʻa ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ke fakaleleiʻi he anga e fononga. ʻOku ou tui ko e ngaahi kupu fekauʻaki ko eni, ʻoku nau kau fakataha he pikinima ke tokoni ki he fatongia ko eni. Ministry of Internal Affairs, Women's Affairs and Gender Equality Division, Ministry of Justice, Family Protection Legal Aid Centre, Ministry of Police, Domestic Violence Unit, Maʻa Fafine pea mo e Fāmili, Tonga National Centre for Women and Children, Women and Children Crisis Centre, Nāunau ʻo e ʻAlamaite Tonga Association, Tonga Council of Churches, Talita Project Tonga, Ministry of Health, Family Free of Violence Program, Lavameʻa Taʻeʻiloa Disabled People Association, Tonga National Visual Impairment Association, Civil Society Forum Tonga, Church Leaders Forum Tonga, Free Wesleyan Church of Tonga Crisis Centre and Lifeline, Tonga Life Ladies Association, Tonga Red Cross, Salvation Army Tonga, Tonga National Youth Congress, Tonga Rugby Union, National Rugby League Voice Against Violence, Ministry of Education and Training, Tonga Family Health Association, Social Protection and Disability Division, and Prison Tonga. ʻOku ou tui ko e fakamālō makehe ia, kapau naʻe ʻikai ke ʻunu mai e ngaahi vaʻa fefie mālohi ko eni ke tokoni ke teketeke e poʻuli ko eni, ʻe toe faingataʻa ange ʻa e fonua ni, fakalangilangi, ʻi he kahaʻu pea mo e faʻahinga tūkunga fakakaukau ʻo fononga e toʻutangata ko eni. Kapau he ʻikai ke tau lava fakamāʻopoʻopo ʻe tautolu, tau kei maʻu faingamālie moʻui ko eni, ke nau lava ala ke kau e palō fakaʻuli, pea tau fakahinohino e hala taau, ke tau lava tākoto mei faʻitoka, ʻoku ʻaʻeva ʻetau fānau he moʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui te tau ʻamanaki ha fonua lelei, ko ha toʻutangata ʻatamai lelei, ke nau langa ha fonua lelei. Ngaahi kupu fekauʻaki e kakai fefine vaʻa fonua Vavaʻu, ʻa e ngaahi poupou kotoa pē, vaʻa fonua 14, mo tau mo fai poupou, koeʻuhi ko e fatongia ko eni tau mamata he ʻaho ko eni, e ngaahi kupu fekauʻaki. Ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻo e polokalama ko eni, ʻoku fakamālō atu, fakafofongaʻi atu ʻa e steering committee, ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu, ʻoku tuku homou taimi ke fakakakato pē ki he fānau pea mei he Palomatanā, ʻi hono fai ʻa e fakameita ʻo e ʻaho. ʻOku ou tui ko e ngaahi fakamālō, pea ʻoku ou tui ko e ʻOtua ʻoku ne fai ʻa e fakakakato ʻa e ngaahi ngāue, kapau ʻoku lava meʻa, ko e meesi pē ia mo e kelesi ʻa e ʻOtua, pea ko e tōnounou haʻamautolu ia. Tau monū atu ki he fakaʻosinga e taʻu ko eni, mo ʻetau ʻamanaki talitali fakamanatua ʻa e Sīsū Melino, te ne hanga ʻo ʻomai e melino ki he fāmili, pea mo ha ngaahi taʻu foʻou mo monūʻia maʻa Tonga. ʻOfa atu. Ko e meʻa fakalangilangi, tau aʻu mai ki he tōmui ʻo e fatongia ko eni. Fakakakato hotau fatongia, fakaafeʻi ai ʻa e faifekau, Pātele Piusolasi Leua, mei he Siasi Katolika Loma. Ke ne fakahoko ʻetau lotu tuku pea ka hili ia, ʻoku fakaafeʻi atu e kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau fefine kotoa pē ʻoku tau ʻi heni, ke ʻi ai muʻa haʻatau tā fakataha ko e kōvana. Mālō. Molemole pē kōvana, tui kuo foaki mai ʻa e faifekau, ʻi ai pē kiʻi femoʻuekina. Fakaafeʻi pē muʻa e Faifekau Pule Siasi Tonga Tauʻatāina, Sēleti Kalamu, ke lava mai ʻo fai e lautohi tuku. Mālō. Ke tau lotu. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke matuku lahi ʻo fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Mālō atu. Meʻa pē ia mo hono taimi. Kole atu pē ke mou lava mai ki he fofonga ko ia ʻo e ʻōfisi. Ke fai pē ʻetau tā mei ai, mālō. Pea Sexy medium, maybe more small. Medium, eh? maluʻi ʻa e loto.